Dua mada sa vadra siga rewa koto. Vinaka. E, vinaka. Vinaka sa. Vinaka sa tekivu na soli, sa dola tu na gauna na soli veimunu na kea dra, na kea vasu, me sema dra tu mai na vuniyare na cavutia, me sa lai sureti raraba tu ya me bula me. Kevaka me taimudra ni yaco me, ia mu text me, M-PAiSA me. E vara na koro na kea dauniyavu, era sa wawa tu, era sa no tu ko. Na yavana nikua. Veimunu se qai uku koto ko na tiki ni gauna. Ni sa rera sara koto na bogi me mu uku vina sara ka me. Sa na latu bote na sere. Siga lala koto na vatu, siga lala koto. Mami. Na noqu vanua meu serelaka nikua. Vanua bulabula, vakaciri loloma na veibuca. Au na cibitaka ka vueta na kena sasaga. Me na vua kina na noda vanua kei na kawa ni mataka. Veitabatamata era mai duavata. Na kena maroroi na yaubula ni noda vanua. Na isolisoli mai vua na noda Kalou bula. Me mua donu kina na waqa ni mana kei na kalougata. 14 na yasana meu vakatilou mada. Veidela ni yavu tabu kei na veikoro vakaturaga. Me na maroroi na itovo kei na kawatamata. Kei na tubu cake mai noda bula rawaka vata kei na sasaga. Isa noqu Viti, o cei da ka me na liutaka? Na noda kalougata sa tu voli ga e ligada. Taura matua nona vosa ka mo na cakacakataka. Ni sa i koya oqori na sala ki na bula ni Viti ni mataka. Isa noqu Viti, o cei da ka me na liutaka? Na noda kalougata sa tu voli ga e ligada. Taura matua nona vosa ka mo na cakacakataka. Ni sa i koya oqori na sala ki na bula ni Viti ni mataka. Ni sa i koya oqori na sala ki na bula ni Viti ni mataka. Ni sa i koya oqori na sala ki na bula ni Viti ni mataka. Okay, ready. Up, stop. Okay. Danisi sara. Up. Mai Vuta, e wale nomuni yabaki dua ga na mai vuti keda o tamai Maika. Ani tale na taleitaki. Dou bula vinaka na turaga mataqali. Lela sa yava ni Nadi. Ha? Group one. Vinaka, ratou na some qo na de vakavinavinaka vakalevu ni me dani yaco tu e rua tu na vakatunuloa. E dua na vakatunuloa e sa tawa ni yaco tu na momo na taukei verevere. Na momo na turaga ni koro veivuke ni noda rara. Na momo koroi, na momo na taukei ni were Lauwaki. Ko gi na ledru vakatunuloa. Na rogo i Bau. Qai na qai vakamacalataki na itako na ibalebale ni yaca ko. De na yaca e matata tu ena dei levu na vacotia. Ira sa tawa ni yaco tu o ira kei momo na dei levu na rogo i Bau se na vakatunuloa na rogo i Bau. Sa tawa yaco tu nikua na ikarua ni vakatunuloa. Vakatunuloa ni Beto Sewa. E sa na lako tu na some qo na qai na qai vakamacalataki ni e rua na yaca ma tu saga me vakacolacolataki lequa. E siga la lako tu na vakatunuloa vei mutou i Beto Sewa. Sa tawa yaco tu na ledru vakatunuloa i na rogo i Bau. Me kodaki na ilokuloku sa nanumi yaco tu na ledu nene. Me leqoravi na leda toroki cirivi ni na yakavi nikua. Sa mai dola vei muni ga na leda tausoli me kodequ sa cavuti Arewa, sa mai dola vei Arewa na momo na turaga ni mataqali na taukei na vacotia. Me soli Arewa kei na ilavo levu e 8000 na dola. Lia ga boto na leda vakasausau, lia ga boto na leda vakasausau. Sa mai dola vei Arewa na leda waqewaqe na isolisoli levu na 8000 na dola. Sa mai tauci muni ga ledru isolisoli na vakatunuloa ina rogo i Bau ra mai solia 500 na dola. Lia ga na da vakasausau me taula rawa na ledru soli ina siga ina vacotia na siga nikua. Me tau muni ga ledru isolisoli na vakatunuloa i Beto Sewa, e dua ni siga la lako tu. Me tauci muni ga na ledru idola ni ledru soli ina 500 na dola. Lia ga boto na leda vakasausau i vuaru na vakatunuloa i Beto Sewa. So gi na taula ni leda soli me kodaki era sa qaravi koto na kea komiti. Me yacovia me na gauna vinaka nikua na isolisoli sa mai lai toroki Rewa e 8200 na dola. 8200 na dola. Sa lai terevi lia ga boto ra me lia leda vakasausau. Na vei mu na momo na veibulou. E la lia na yavu e naki vuaru, e lala, e tamatau e lia na yavu. E sa qai boto i lia na sasaga ni ledru veivakatorocaketaki na veibulou. Tabiu mai lia na yavu na koya eri na soqoni Tia Rewa. Sa nia sara ga sogi na koya na mai qaravi ke na ledru sasaga. Me kodaki e lai numi koto me na qai 10 na kaloko. Me sa cava na leda soqo se na leda waqewaqe ina siga nikua. Ni sa veikidavaki leqa koto na veideli levu momo. Mi sa ga tule na leda vakatunuloa kai rua vei mutou na komiti. Vakabiri vei eda na si qai vakarorogo tu mai na leda dau veiqoreqore ni were. Sa tei ga tere, sa tei veisureti. Rabaraba sa laya ina lemu deli yavu ina vacotia. Mu vakataumama me na koya kece vakarautaki, e lali na koya volitaki ko ke. Mu laga me mu kau me mu kete, mu laga me mu mai vagataki na koya eri vakarautaki na nene. Lali na koya volitaki. Mu yalo vina, mu la me mai vagataki. Na koya eri vakarautaki na nene, e baleta na siga ina vacotia, me lai qaravi na siga nikua. So vakalevu, kana vakalevu, nanumi koto na driwadriwa ena lutu mai na yavi. Me se qai bera ni lutu mai na yaliwa, dou sa katakata ira koto dou yaloga. Qu vata kei vica na isolisoli sa na ki Rewa, qu veikidavaki rabaraba leqa boto ga ina leda veivakatunuloa, na kodaki siga la lako tu ori Beto Sewa. Sa tawa koto na vakatunuloa na rogo i Bau. Kacivaki na muni ga na veikoya so era sa mai taucia na veivakatunuloa kai rua. Vata ga na leda doladola. Sa odaki reki sogi na kelevu. Na sere taravi ko gi sa votaki koto vua na momo na itaukei verevere. Momo Jolami Koroi. Na turaga ni koro veivuke ni vanua e Draulu. E sa noi na ledra vakatunuloa na rogo i Bau na siga nikua. Na sere taravi ko gi momo sa votai vakabiri. O Murutalia, sa lai Murutalia ko na sere. Na vakalevu. Beli, lewa ga na musa. Sa ki ga me kena kamikami kena. Na mic me tiko ga ni vei ko te veta. Ia. Tosotaki tiko ga kena kamikamica. So sa lako voveta. Kamikami cake tiko ga. Sa tabaka tu ga na TV ko te veta. Ha? Sa tabaka na TV. Oti. Ena tabaka TV. E live. Ei. Na noda domo sa Sere sogi, dou laga, qu nanumi sere Ono i Lau. Vinaka vakalevu na sere. Neitou na DJ ni kea vakarautaki na sere. Dou lauti au na sere. Ia, na veikidavaki sa na lako koto ya ina videi levu momo. E gatule na momo Sekove. Vakavinavinaka ni mai tawa na limarau vakatunua. E tamu lai numi dei qori na mai matuicucu. Ina dei levu na Tui Nairawa. Ina Butanivere i Tavarua e gatule o Tutua. Na Di Karolaini Vakatowai. Vata ga na vasu. No rawa nikua. Tamu lai numi dei na veibulou na Radini Vatawa. Dei levu na Tolita. Sa veikidavaki ya na lemuru Butanivere na Vocotia. Na lemuru Vuniwere ga. Vata ga na dei levu i Vadraiyawa. E gatule na siga nikua. Sa veikidavaki na colovina. Ina marau. Videi levu momo qi tamu telia. E baso era sa ba qi vura vali me qi tamu cavuti amu yaca. Sa te veikidavaki rabaraba. Na yavi nikua na ledru o toroki Ciriveni na lemutu veibulou. Ina vatuloa kei rua. Me odaki sa mai tawani na siga nikua. O mutu na veibulou dodonu me mutu duku kila tiko tale mutu vatuloa. Na vatuloa ina rogo i Bau. Na miti lewe nake o Daku o Bulou, o Vilimaina, o Kara, o Anareta, me na Boro, o ledru nene mai Merika, amna o Milinia, na Lusiana Sokitoga, amna o Maika Mili Tuivoli Takula, Vasimaca, Titsava, Kedraika, vata ga o Verenai Sigalo. Sogi mutu kili tiko tale mutu vatuloa na rogo i Bau. Na odaki sa lai tawani rawa na siga nikua. Na vatuloa i Betosewa. Mutou e si barai sa qai bau tawa, sa qai vica era sa tawa ni yakoto me. O Anene, Tai Milinia, o Tai Litiana, o Horu na veitacini na Khan Sisters. E qai barai lia na lori Tavulolo qai kele me, qai niru na nosa rawa tu me Australia, New Zealand, era sa kele tiru koto. O Avzana, o Nur, o Shabu, ka ru vica leqa ra vasu na vacotia, le mutou i Betosewa. O Kelera Bula, HR mai Yadua, o na Waisale, o Rina na Libu, o Litia na Libu, o Milinia Sewa, Milinia Sokitoga, Esther Nasau, vata ga o Vinai Simei. Sogi na lemutu kila tse lemutu i na vona miti duku na taoni na lemutu vakatunuloa ina yavi nikua. Qu sa cavuti rawa ni lalia na yavu ni soli, lalia na yavu e biu e vei mutu. Me wadaki mutu sa koya rawa me, na koya ga mi na toro kitia. Sa ina sogi na koya i rawa me, na lemutu sasaga, ina nene ni vatunuloa kei rua. Me wadaki sa lako tu na kea gauna, sa lako vata ga koto na kea draki. Sa veikidavaki mani vora na vasu. Me sa betu e ringi sovu me, vata garu na vakarogo tu me, o mutu na vakarogo tu me Niusiladi. Mutu na nokoto mai Sydney. Tamu lai ni midei muni ga o Manako Mili, e vakarogo sara tu mai na vanua levu mai Amerika. Sa vakaotia tu ya na vakanuinui vina. Di levu na vocotia. Ena vuku ni tau soli e lai qaravi koto ena siga nikua. E se bera ni gauna ni vakasikisiki kei na loga. E se sere boto ni covi ena siga drini me dreti ena yalo. Ena qai yaco me so na gauna. E tekivu sara ga e votoki e verevere, me lai yarataki sara me wai yarata. Agi na ituvatuva sa na ivoto, ni vakavinavinaka koto i vua na momona tu kei na vocotia. E rawa ni mai dolavi rawa na leda waqewaqe se na ledru toro ki Ciriveni na nene ni vatunuloa kei rua. Ena ilavo levu ena 8000 na dola. Na levu ni tou soli sa mai lai soqoni rewa, e 8200 na dola. Lia leqa motora leda vakasausau levu, lia motora leda vakasausau. Visureti, sa visureti ya. Vide lia momo mi vakarogo to me na lemu viqoraqora ni vere, mu yalo vina. Mu la me. E lele na koya volitaki iko ke, na koya kece ni iko ke i free. Mu la moto me mu kana mu la. E free, e free kece. Sa na qai cavuti vakasewasewai na iwasewase ni Lumutu Vua na Veibulou. Bera ni tomani koto na leda rogo sere. Na sere koya ga e votai koto vua na momo na iTaukei na Vocotia. E levu na sere e ba rewarewa me laga botoro. E lai vakanumi kei na momo. Sa ni ami ga tu lequ cavuti e vica na vakacikaciga. Vata ga na sere kerei. Me baleti na momo na iTaukei na Vocotia sa kodaki soki ni kele. Lele ga botoro leda vakasausau, vakasausau levu, vakasausau levu. Ia, ia, ia. Soli, soli qo. Na ka yalo, na ka lima. Meda sa qai cabote e Rewa. Kere sere, kere sere. E tawa ka na lada veivakatulewa. Sa veikidavaki muni ga na dela levu i Draulu, era sa nona momo na kei Taukei. Dela levu i Vuna TV. E kidavaki na muni na dela levu na yavusa na Koivuda. Era ga tule na lea kawakawa tai mere yani. Ena dela levu i Vuda, era sa ga tule ko Wadi. E vakavitacini era sa nona siga nikua. Qai mata vakamacala tani vakasosaba toka na ibalebale ni yaca kei rua. Qu cavuti yako tei mata ni qu na qai vakamacalataki nia na cava na ibalebale ni yaca ko i rua, na Betosewa vata qaya na Rogo i Bau. Na vakamacala i Beto Sewa. Na mataqali Navocotia rua kei Tokotoko. Tokotoko Ruma, Tokotoko Beto Sewa. Ruma, ra qai mai cedra na dei levu i Navocotia, era cola koto na veitacini na siga nikua. Na Tokotoko Beto Sewa, baleta ni ratou a lewa kece, a ra nu ga voli mai na yavusa na Koivuda. Sa ma rau ni da koya ni sa kawa boko na itokotoko sogi. Ia, e si cola vinaka koto na kea kawa. Tokotoko i Beto Sewa, a muna dau lai ca levulevu mai na dani ena koronivuli na University of Fiji, e tavo i ca levu i Ata. Sogi na qele ni tokotoko vaka Beto Sewa. A rau vica na veitacini e rau cedre mai vua na itokotoko Beto Sewa. A dei levu i na Oco i Valu a dau lai cavuti vale i Vuaru. E tai Savai Raviaquva a qarati eli na guaguai na Vitarutarua. A rau cedra ke a rau vica na veitacini. Tai Josefa Matanitu vata qai tai Caroline Ratu a qai qarati o tai Esarau Mababa. A rau cedra ke na masi ina dei levu i Nakelo era noqo tu mai Lauwaki, se ko na masi lomolomo. Sogi vo tai Caroline vata qai vo tai Josefa Matanitu, a rau vasu na dei levu i Navocotia. Qiteli rua, tukani talia tai Savai Raviaquva. Taravia o tai Merewalesi Tamdania. Tai Merewalesi Tamdania, qai na tama Telia Leqo na ledru na vakaveitacini. Na kea kawa, a qai qaratia na tuqaqua ni Vunativi ni tokotoko i Dele. O tai Vanavasa Namoko, na lewe yavu ko e duri koto kei na Vunikulu, tikina were Navocotia. Ko qai na lewe yavu o tai Namoko. Vanavasa tai Namoko. Vanavasa Namoko a qaratia ko tai Merewalesi Tamdani. A rau qai cedra ke a rau vica na veitacini. Tukani talia o Vaulina Naileqa, a rau lai cedra ke o Drutai o Momo o Jone, vata qai na dei levu i Korovatu mai Lauwaki. Taravia na karua ni voro na veitacini, so qu sa koya rawa Merewalesi Tamdania. Na ke katolu, o a lia na lotu qoqo a yaca o Caroline Biau. Qu vadaina koto na ivoli kawa bula ni dei levu Navocotia, tamu tori ko na veibulou. Na ledru i tini. Ko a rau sa no ina siga nikua. Sa dani rau ko rau ina dei levu, ina dei levu i Vuda, era sa no. Tai Mereani, era sa no ina siga nikua. A rau qai mai cedra ke, a rau vica na veitacini, o tai Boti na ledru koya levu, o tai Lusi, a rau mai cedra ke o Nene Naomi i Ata, a rau vica lega na veitacini momo, a rau cedra koto. Ko na lewe tuqaqua qu sa koya ni tokotoko i Beto Sewa ina dei levu Navocotia. Ko na kea kawakawa ko ra sa qai yaco mai na siga nikua. Lia bota lewe du vakasausau, di vakasausautaki ni rua o tai Mereani, a rau sa qai yaco mai na siga nikua. Lala me mu kei vaqaqa koto, le kau mai vei ko na yaca, sa kei vakamacala sara ga qu sa koya. Ba ko i cali qu vavadewa, o tou kei verevere na kei vakurai vei kemuni, vakamacala qu sa koya koto na siga nikua. Qi sa ula ko na vatunu e taravia, rogo i Bau. E so era vaqaqa koto me se cava ko mai ke ko na yaca. Na rogo i Bau, na yaca makawa ga ni dei levu Navocotia, a tama vakacolai ga, se vakacolacolataki. Sa qai numia me sa vakacolacolataki rau ko na yaca, ta rogo i Bau. A lia na tuqaqua ni Navocotia, e yaca o tai Waisale Turuva. Tai Waisale Turuva, sitawa koto na ledru matoka o tai mai Dreketi. A qai la mai na waqa ni lewe waqa o Ratu Seru Cokobau me mai valutia na vanua i Vuda. Sa la mai na waqa. Qai sa qai numia o rau tai so na dili gauna. Me sa lia rau na kedra ivavi kokora. Era sa la mai me ra mai valuti da na vanua i Vuda. A ra qai tuba cake i Korovatu. Oti ledra deidei ai i Naqoqa. Qai sa qai lai tawa ni Korovatu. Me ra sa qai saravia tu ni sa la na mataivalu mai wasawasa. Donu mai na sara e Dreketi qai qai dania tu o tai Waisale. Tai Waisale sa qai qauvi ko ledru waqa mai Bau. O mai vakarogo tu mai na ko i Bau, se o na draiva Bau, i vakamacala dodonu. A sa qai veceru, ei, ti lai vei, a mati mai valutia na vanua i Vuda. Vadania mo tusuka, dania so na guta e udre tu mai, so e dela so. Na ke mutu i vavi sara ga so. Mutu suka lesu leqa. A qai suka lesu leqa na mataivalu mai Bau. O tam ravuti a rewa na vanua i Vuda. Baleti a le cakacaka o matutai. I Waisale Turuva. A oti qau sa qai nanumi o Teimumu sa na gauna. A cava me lai taro vei au? E baci ni yari ko ya dau vavakatotokani, dau vakatotokani. Dau lai coqa voli ko Tei Waisale, dau vakatotokani. Se dau informer. Sa qai lai nanumi. Io, sa donu. O vei rau me kau rau ko lia na ivola. Ia koya e vasu ina dela levu i Vadraiyawa, ena dela levu na Bakai. Era vakavinavinaka o ira na nene na lami na viago. E vasu o Tei Waisale. A sa qai koya o rau momo sa, Tei momo sa na dela gauna. A i Waisale kau rau ko na ivola, kau rau i na viago. Tabu kila tiko to matutai, se odatai. Sa qai vola sara ga sogo me ra lai vakamatania mai na viago. A sa qai kau na ivola, a sa qai lai vakamatania mai Vadraiyawa ina viago, kau sa qai buli tiko vata ga ni vasu ga i Vadraiyawa. So qai na yaca e vakacolai koto, ena kele sa vinaka toka e verevere ko na ka qai vakamacalataki ni yakoto. A vola ena 19, 14, ka 29 ni siga na Evireli. E vakadudutaki, e mate ma vakacolacolataki ni a me lai dru vakatuna na rogo i Bau, era sa tawa ni yakoto. E lai kila timi i Bau, qasi dinau muli tu ga ko Bau, qai na koya nikua. Ina vanua i Vuda. Me baleta na cakacaka ni nodra vakacolai so na dela ni gauna. Vakamacalataki ni ra vakasewasewa na dela i Beto Sewa, ra kea kawa temera ni ra sa ga tule. Vakamacalataki ni ra vakasewasewa na vatunua me baleta na dela levu na rogo i Bau. Na leda soqo ena siga nikua. Sa tabalavu sa odakiraki soqo ena kea. Lia na ka batora leda vakasausau, lia leda vakasausau levu. Na vakalevu na sede. Na vakalevu na yaco mai. Na sere tara vakaogi, qi votako, tivo momo, na tokevu na tivi. Vataqaru na veitacini, era la mai na dela levu i Vuda. Dedru kawakawa, Teimerani. Na vakalevu. Sa cala vinaka, taratara koto ga qo na somuti. Varau na somuti. Bera koto na bua gusu loa. Tara koto na somuti. Tara muni koto ga na veiwaraki. Tara na cala vinaka. Ia na sarasara koto ga. Meda sa qai cabo tia Rewa. Io. Taurua. Io. Hello, Yandu in the house. How are you? How are you? Tara koto na somu yaqona. Lavata koto na kea cava ni ti. Qi na me qo sa vata kei na qo motora na update ni noda isolisoli. Eri me sovea rau na komiti na bogi nikua. Me doladola na momo na tu kei na vocatia, me dola vei rau na lewe ni solisoli na 4000 na dola. De sa vakavinavinaka vakalevu ni sa me dola vei rau. Ia na vakasausau na momo na tu kei na vocatia, na me doladola rewa ina ledru waqewaqe na veibulau ina siga nikua. Na isolisoli moni ga Lame na dela ni yavu i Navitarutaru, me baleti ira na dela ni yavu i Vuda, na lewe kawakawa o Tai Mereani, na dela ni yavu na vocatia. Era me solia moni ga lewe ni lavo levu e 200 na dola. Lia bota lewe da vakasausau. Lewe da vakasausau ena dela ni yavu i Vuda. Ena isolisoli era me solia. Ia, Me baleta yani ru wili koto qori i Beto Sewa. Ia sa eri na koto ena vatulai na rogo i Bau. Na ledru sede baleta so Temerani ia wili Beto Sewa, sa lai volai ga e vuarua i Beto Sewa. Sa ledru 200, e? Sa cavuti kena da vakavinavinaka. Ni solisoli sa mai ciqomi Rewa. Mai na doladola na 4000. Vata ga na ledru solisoli Beto Sewa. A kau cake na ledru solisoli Beto Sewa e 795 na dola. Lela da vakasausau, lela da vakasausau. Oqori na deilevu ina rogo i Bau. Dei koto ga ina 200 na dola ina siga nikua. Na isolisoli. Ni lela mada da vakasausau ina rogo i Bau, na isolisoli era sa mai solia muni ga. Na levu taucoko ni solisoli sa mai lai ciqomi Rewa ina bogi vinaka nikua, wili vata kei na 200, e 4795 na dola. Lela ga mada lela da vakasausau levu. Na vakalevu, na vakalevu. Sa kidavaki muni ga na deilevu i Nabale, na momo na turaga na yavusa na tububere. Na dravo taivili mai na hemi tone muni ga na ledra vakatulewa ina siga nikua. Sa kidavaki ni muri na colo vina, na marau. Vakavinavinaka ni mai lai numi me ko na lemuru vakacovacova. Bose levu lequ ravi tu mai Suva. Muru yaco lequ me vata ga na momo na turaga ni koro. De vakavinavinaka ni muru mai butukia na lemuru deli ni yavu. Vata vili mai na ina siga nikua. Tamlei muni, de muni ga o tacina na itaukei Samoa. Na Ratu Ali Pati Tuinabai, e no rewa nikua, sema jeme na veiwekani, na dra, da mai sota rawa ena yavu nikua. E vo e 10 na miniti me 7 sa na cegu vakasosio na kakaburaki. Ina station Wira Wallis mai na yanuyanu mai na Ono i Lau, ena qai tomani leqa ni na oti na leda masumasu. Ina veimama ni 7, na wadaki ni tuvatuva ni oto. Ni vora na komiti na veibulou ena siga nikua. Qai kerei vei me lele ga toro leda vakasausau levu ni solisoli sa mai lai toro ki Rewa. Ena yavu nikua vata ga na veiwekani da sa mai no Rewa. Na baleta sa na leda mai tausoli vora na nene. Ina yavu nikua. Na voli na sere taravia vasu. Qai sureti koto na momo na leda turaga ni koro levu me na qai mai cabo i na masu ina gauna ni 7, na 7 na kaloko se qai vo e 20 na miniti. Me mai tatautaki ni dai vua na Kalou. Ina gauna ga ni leda dau masumasu vakavuniwere. Na vakalevu tu, na vakalevu. Lemuna koya lai numi dei koto ni na soli, au sa numia koto na kea momo na veibulou. E dola, e isogo. Ena dola via koto na momo na toki na vototia, me koto ka ra sa solia Rewa, leda solisoli na siga nikua. Era na vo e 15 na miniti me 10. Era na qai mai sogotia na ledru nene mai Merika. Na Mili, o Nene, vata ga o Aliti Tavai. O Korisogi era na qai mai sogotia na leda soli. Na kodaki ni mai dola, era na mai sogotia muni ga. Da leda waqewaqe, leda waqewaqe na nene. Ena dei levu na vocotia, ena siga nikua. A vakalevu. Vinaka. Nei. Nei. Miva. O, Miva. Sa bolebole vale. Na vuli tu. Vinaka, na kena soli. Tikolo. Sese. Tikolo sega sega. Oi. Oi, vinaka vakalevu tu. Na levu. Ni kei lesu beka ni vakaoti na. Io. Vinaka, na yaca ni Kalou na Luvena kei na Yalo Tabu, qi sa veikidavaki na lutu ni yakavi nikua. De vakavinavinakataki na loloma na Kalou e Tamucibuta. Da latavi ya mai na ikavitu ni vula, da rusutavi ya na ikavitu ni vula. Da sa latavi ya muni ga na ikawalu ni vula. Vanumi Daboto na yatata vakadewa ni na Tui levu ko Tevita, ina Same 23, tikina e 4: Kevaka kau sa lako na buca ni yaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca ni kemuni sa tiko vata kei au. Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. Sa veikidavaki na yavi ni siga vinaka nikua, na dela e Draulu na lutu ni yavi. Na gauna ni dou nomu were, ia qo ra vikoto na lewe dou lotu vavuniwere. Ia de vakavinavinaka sa na ki tu na itavi, a maroroi tiko dabe na Kalou, me da mai lia vata koto na sasaga ni vuniwere ni Navocotia. Sa komari kina ni yana dra na yavi ni siga vinaka nikua. Sa veikidavaki koto na dela vidraulu, na kai sema ni dra, na lari ki mai na yavusa na Uivuda i Rara Levu, mu lari ki mai Waruta. Videli yavu di sa kova na siga vinaka nikua, na kea matanitu e tolu dau lai cavuti riki na leda no. Lima riki ni vabuta magiti na dela vidraulu, ki sa vakavinavinaka vua na Kalou ina yavi ni siga vinaka nikua. Lia rua na leda sere. Na ika 98 ni sere. Ki lomalagi kei na itikotiko tabu, kei vei kemuni na neimami Turaga, na neimami Kalou, na neimami Vakacegu, na neimami Kalou levu, na neimami Kalou dina. Na Tamai Jisu ka sa yaco me neimami iVakabula. Na Kalou ni sa tawa mudu, o ni sa tawa tubu. Sa nomuni ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Mami sa dabe na luvemuni ena vakarokoroko, ena yalo ramusumusu, ena yakavi ni siga vinaka nikua ni keimami rokovi kemuni. Sa rogo mai na ivakaro, sa vakayadrata na yaloi keimami, neimami Turaga, me keimami tacake tale ki na ulunivanua keimami vakabauta sa lako mai kina na neimami bula. Na ivurevure ni veika kece ga keimami vakabauta sa cuva kina ko Draulu. Na isema ni dra keimami sa dabe kina ena yakavi nikua, me keimami cavuta lesu na neimami vakavinavinaka ki valelevu ki vei kemuni na Tama ni gauna tawamudu. Mami vakavinavinakataka ni keimami lako curuma mai na ikavitu ni vula. Mami sa tiko oqo na ikarua ni siga, na ikawalu ni vula, ka keimami sa rawata ena veika kece ga oqo, Jiova. O ni solia vei keimami na kaukauwa, na cegu ni bula, na loloma ke sa tawa kilai, na loloma tale ga sa rauti keimami kei na kena itavi keimami qarava ena veisiga. Neimami Turaga, sa tuburi keimami na marau kei na reki vakayalo ena yakavi ni siga vinaka nikua, ni keimami sota kece mai eke. Se ni rogo e dua na domo ni ue, se na mate, se dua e vakacalakata kina na bula, mami sa cavuti ga na neimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi tiko vakayalo kina neimami bula. Vinaka vakalevu Jiova na rogoca tiko na veimasu duidui na vuvale keimami dui lewena. Yakavi ni siga vinaka nikua keimami sa tiko lewe levu na soqo oqo. Mami sa cabo dua ni ki vei kemuni Jiova na dela na cecere ni vakabauti kemuni ni yalovinaka. Ni rogoca na neimami masu ni qai vakataudeitaka tiko neimami bula ni qaravi kemuni. Mami vakavinavinakataka na bula keimami lako curuma na siga vinaka nikua. Ra lako yani na vuli, ra lako na cakacaka, tavi duidui keimami dui qarava na siga vinaka nikua. Sa lai dre sobu ko Malolo, sa buto mai na vanua. Keimami sa vakila neimami Turaga, sa solagi keimami na butobuto. Ia keimami nuidei tu ni sa dabe donu ki na mata ni yalo i keimami Jiova ka cina tiko ki na neimami gauna dredre keimami sa lako curuma. Isa Jiova, keimami nanuma na neimami bula, na neimami vuvale keimami dui lewena. Ni yalovinaka neimami Turaga, na veiqaqa ni masu, na tagi ni yalo i keimami, neimami kere duna yani ki vei kemuni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami sa baci mai tekivuruataka tale na veiqaqa ni masu, qaqa ni masu vuni, qaqa ni masu lo. Sa caba yani vei kemuni Jiova ena loma ni vitu na vula, ka keimami sa tiko oqo ni kawalu ni vula. Sa domo ni vakavinavinaka vei kemuni Jiova ko Draulu. Vinaka saka vakalevu neimami Turaga na nomuni salamuria tiko na neimami bula. Ena veigauna dredre, na veigauna drakidrakita, na gauna ni veiraiyaki, o ni tu vakadua mo ni wanonovi keimami ka tuberi keimami tiko Jiova, me keimami yaco tiko yani ki vei kemuni. Au vakavinavinakataka na nodrau bula turaga ni yavusa. Vinaka vakalevu na bula levu, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na vakatulewa keimami sa laveta vei kemuni Jiova, na nodrau bula kei na nodrau veimataka. Na turaga ni tokatoka, na turaga ni mataqali, marama ni mataqali, na veivuvale yadua, na Delavi Draulu, na 78 na vale keimami sa nanumi ira ki vei kemuni. Na Turaga neimami Kalou, na kena lotu, na kena matalotu keimami dui lewena. Io Jiova, keimami nuidei ni dua ga na Kalou keimami sa masuta, sa i kemuni Jiova Jaire, na Kalou sa dau veivakarotaki. Yakavi nikua neimami Turaga, keimami nanuma na nodra bula turaga na Tui Vuda, na turaga ni yavusa, na kena lotu, ira gone ni Vuda era tu e veiyasai Viti, era qaravi tavi, tu era veiyasai vuravura, era qaravi tavi, era qaravi cakacaka. Keimami sa nanumi ira na lutu ni yakavi ni siga vinaka nikua. Neimami Turaga, keimami vakau tale mai na qaqa ni masu, keimami dabe tiko na Darata i Navocotia. Ena dua na sasaga yaga keimami sa nanumi kemuni Jiova ni yalovinaka. Vakataudeitaka tiko neimami bula ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na yalo vakadua era sa dabe rawa, era keimami sega ni kila na yalodra neimami Turaga kei na veiqaqa ni masu era sa cuva tiko kina ena yakavi nikua ni yalovinaka, ni qai vosa vakalougatataka. Sa vo oqo neimami Turaga na vo ni bogi keimami na lako curuma. Io neimami Turaga, ni keimami na rawata, ni o i kemuni Jiova ni sa liu tiko ga ena veigauna kece ga kei na neimami bula. Vinaka vakalevu na vuvale i Navocotia, keimami sa vakavinavinakataka turaga ni mataqali, keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula. Neimami Turaga, sa yaco tale mai na gauna me keimami na veisukayaki yani na dela i Navocotia. Na veidelaniyavu sucu momo, keimami lako vata mai, keimami tauca neimami vakavinavinaka. Ni yalovinaka neimami Turaga. Sa lesu na nomuni loloma kei na ilololo vakayago vakayalo me ra vakila. Jiova, era sa dodoliga ga tiko yani ki vei kemuni kei na nomuni cakacaka. Oqo na masu ni vakararavi, sa masu tale ga ni vakanuinui. Keimami cuva, sa sega ni dua tale na masu keimami masuta kina. Na yaca i Jisu sa yaco me neimami Turaga, sa yaco tale ga me neimami iVakabula. Marsala. Awa, awa. Vinaka, e tara koto na some qo na. E lai na me lai vataki lai qo koto e vica na solisoli e sa me lai sorewa e vua na komiti me baleta na siga biridi qo ra vei na siga nikua. Matai na vakacola ina videle momo era qai vura voli me na levu i Wadigi sa ga tili koto na motoka levu. Na delevu i Mereke, Nene Vire sa qai vura mani me vata ga na takina, Dia Mavaro, o Bare Sole qo qai Tamdani mu. Tasera e ga tu na siga nikua. De vavinavinaka vakalevu ni e vura mai na vuku ni sema ni dra. E mai sota ena vuniwere na Deliavu na Vocatia me vakadaki na lewe ni tere na Evi Bulou, na vatudua kei rua, na vatudua i Betusewa, vata ga na vatudua ena Rogo i Bau, na vakadaki de mai Likovaci na yavi bogi nikua. Qi cava tale ga bota na wasa mai lai soqoni Rewa. Mai doladola na momo na tuke na Vocatia. Turaga na mataqali na Vocatia era mai dolavia Rewa na leda lewe soli na Nene. Ina 4000 na dola. 4000 na dola. Levu toro leda vakasausau levu. Sa mai dolavi Rewa na ledra solisoli na momo na turaga na mataqali na Vocatia. Na isolisoli era sa mai solia na vatudua ena i Betusewa, mai solia Rewa, me yacovia me kua na gauna, na ilavo levu e 1095 na dola. De rau na leda vakasausau, leda vakasausau. Na leda vatudua i Betusewa. Na ledru isolisoli na Rogo i Bau, me lai ciqomi Rewa i vua na komiti. Na ilavo levu e 700 na dola, 700 na dola. Lia laga bota leda vakasausau. Laga bota leda vakasausau. Me kau cake me na doladola vata ga na isolisoli sa me lai soa Rewa i vua na komiti. Vatudua e rua. Solisoli e sa me toro kina Rewa. E 5795 na dola. 5795 na dola. Lia laga bota leda vakasausau, leda vakasausau. Lai nanumi bota me vataki yani vo 15 na miniti me 10. Sa na qai mai sogo na leda soli, mai solo, mai sogo cake na dru nene mai Merika, o Nene, na Vocatia vata ga le dru nene, la nene o Emosi mai na bypass. Era qai mai sogo cake na leda tausoli ina yavi bogi nikua. Ni vo e 15 na miniti me 10. Cakacakataki ni mutu na komiti ni veivakatulua, mutu na kai veibulou. Na ka era ni mai toroki koto me na ciriveni. Bera ni qai mai sogo vakalia ena 10 na kaloko ina bogi nikua. Da vakinamuni koto ga na yaca o Tai, Tai Vilimaina, sa no Rewa nikua. A Tori sara i Kadavu. O, e no Rewa nikua. E vakavinavinaka ni Gatulerewa o Taivili mai na siga nikua. Mo qai solia qo na yaca, telo vinaka mo tu qai vua me ra lai nanumi vale ya. Na vuku ni leda waqawaqa e lai qaravi na siga nikua. Mutou na qai vura voli mai na sere qo qi na votavi kemutou na bogi nikua. Na voli. Vakadonu Rewa. Aiyo! Cola vina, cola vina kece. Ni bula. Ni mai yadua na bilo. Say DJ Ben. Io. Kena itovo na vakaturaga i Rua. Na cava tiko na ka na vakacegicegi, na vakavinavinaka ena vuku ni solisoli levu sa mai sorewa ena veibogi nikua. De vakavinavinaka mada ga o ira na ledu ya luve ira ena mai na vanua yali. E sa raba tu ga ni rau empai sa koto me. Sa da cava tiko na da vakavinavinaka. Ira ni da bole ina mitu ena vuku ni ledu vada ni cileveni ko ira na ledu veibulou. Na vakaturaga i Rua ena siga nikua. Qai cava tiko na vakavinavinaka ni ira ni mai tauca ni solisoli levu. Na dekede sa vakarau yacovi e vica na aua vakacaca. Me sogo kina na leda waqewaqe me bale tiko na vakaturaga i Rua. Cilevu Beto Sewa vata ga na vakaturaga na Rogo i Bau. Ni na update e levu na timi vata kei na doladola, ra mai doladola na turaga mataqali na Vacotia, 4000 na dola. 4000 na dola. Na isolisoli ra sa mai solia rawa na vakaturaga i Beto Sewa. E 1390 ka vakasausau. Soqoni vata na doladola vata ga na isolisoli e lako mai na vakaturaga i Rua. E cava sara na veivuke e lako mai na dina veivuda, na dina veitarutaru. Na ilavo da sa mai toroki ni rawa ni bera ni qai mai sogo ina 10. Ilavo levu e 6345 na dola. 6345 na dola. Lia leqa matou na da vakasausau levu, e rogo se oso. Ilavo levu. Sumiti vakalevu, bukana vakalevu. Sa koya rawa na vakaogi e tam sa mai free. De ni tikina ni da na vakatikina vavina ledu vaqoravi na veibulu. A vide levu levu qu itawa, e le kida na siga nikua. E levu i kela, na momo na tau i kela, e gatuli koto le da vatuloa. Tona kea veibulou, de levu na tubu bere. De levu i were magimagi. De levu levu e mutu qei te taku riki vale me. Sa kidavaki na mutu na de levu na vacotia. Ina bogi vinaka nikua. Tamalai numi demuni ga na veibulou na radini vatau ni tabacakacaka vei vatau Vitogo. Na wiri lotu na Bula Vou. Na radini vakatau vakacegu ina de levu draulu e noqai da. Ina siga nikua. Qai kidavaki ni rau lia na vakasausau levu. Kidavaki ni rau lia na vakasausau levu. Rau ni nino tabu. Na ledu soli, toro diriveni, na bali sa na dei levu na vakasausau. Mo qai soli qo e qita ma cavutia tara na veivosoti. Qai vua me rau ni daru lai numi. Ina leda waqewaqe. Na vuku ni sasaga. Eda qai tu me na lai qore. Vo e 15 na miniti me 10. Sa na qai mai sogo ke, sa na mai tauca e ledu solisoli. Nene mai Merika, o nene Liti, e sa na qai mai tauca, sa na qai mai sogo tiko ke na leda soli, sa na waqewaqe. Na bali sa na vatu mai rua, na siga vinaka nikua. Sa cavu tiko na vakacikaciga, na vakavinavinaka, na qai lai vosoti vata na leda gatule, leda kova. E sa cavu tiko na vakavinavinaka me da gusu na komiti, me da gusu na momo na turaga mataqali, mataqaru na komiti ni vatunu kei rua. Na vuku ni solisoli levu, na vakadodonu me kei yaga levu du qoraqora ni were. Me sa tiki cere me yaga. Ina sasaga eri vinaka me ru sasaga kei na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Na gauna ni veisau de sa donumaki ni ena gauna nikua. Sa ni me gatule na lelevu draulu na were vuna TV. E gatule na lequ vevusa na tubu bere. Na kena lelevu na bale, kena vakavitacini, sa gatule na yavusa na koi Vuda. Na delevu ni tarutaru. Na tule na videlevu momo era nona delevu me reke. Ni cavutia e vica na Vakacikaciga vata ga na update ni wada sa mai tarogi na yarewa ena bogi nikua. Ni bera ni qai mai sogo na noda soli na 10 na kaloko. Sa tabalavu sa vakadakiriki sogi na kele. Dua na sere kogi e votai kece vei kemu. O, na sere e votai kece vei kemu. E Sa ulaula na mo, sa ulaula na mo, ula tiko e loma ni veilo. Sa ulaula na mo, sa ulaula na mo, ula tiko e loma ni veilo. Sa rivariva na mai, sa rivariva na mai, riva tiko e loma ni uciwai. Sa rivariva na mai, sa rivariva na mai, riva tiko e loma ni uciwai. Sa rivariva na mo, sa ulaula na mo, ula tiko e loma ni Mai na Sa ni tara toka na sema yaqona na vatu na veirua. Ni cavuta toka na vakavinavinaka ena vuku ni komiti vei ira na veibulou ni tokoni koya tu na rua na vakatunuloa ena bogi nikua. Me batu me qu vakataka ni sa vakavinaka o ni 40 vakacaca se 50 vakacaca na miniti me mai sogo kina na leta soli. Ni vo e 15 na miniti me 10. Sa qai coviru na mai sogo tena na leta soli. Na ledru nene mai Merika, na nene na Vacotia, o nene Liti, o ra luve me ra qai mai tauca na iotioti ni soli, sa mai sogo kina na leda isolisoli ena siga nikua. Balebale vei mutu na komiti ni vatunuloa kei rua, na vai sira ni mutu va rusu sede ra me, ni sibera so na gauna so. Ku sa warewa di taba ka yavu, di taba visisivi muni ga. Sa levu na itaboto me vagataki na gauna, na qai titini. Ka sa rawa vakavinaka na komiti numia. Qi sa veikidavaki muni koto na dela i Vunavau. Ra ga tu lai na siga nikua vata ga na le Andresi, na Ratu Vereniki, na Rewa, na dauniyau levu ni Ratu Saia, Tai Iliesa, Vasu, sa veikidavaki na dela i Vunavau. Na siga nikua rawa ni mutu mai kova rawa na le mutu vatunuloa. Tamalai ni midei, i vei mutu na yaluve na vuli vali na Uni Fiji, ni varogo ni mutu sa no vata i vica. No vata na buto ni scholarship ni mataqali, miti no Rewa, na matanitu kei tolu. Qi sa cavuti na vakavinavinaka. E rawa ni mutu mai nomuni ga ena soli ena siga nikua. Ena tuvatuva ni ko sa qora vei Rewa, na solisoli me ko qu sa vataka Rewa. Na doladola, 4000 na dola. Ra doladola kaya na turaga ni mataqali, leba toro da vakasausau, da vakasausau. Na wili vata kei na isolisoli e la mai na delevu na Taru. Na vatuloa i Betosewa, sa toso cake na ledru isolisoli ina ilevulevu e 1695 na dola. Leba toro da vakasausau, na valevu Betosewa, na valevu Betosewa. Ledru isolisoli muni ga na rogo i Bau, na toso cake na 1200 na dola, le rau leda vakasausau, vatuloa na rogo i Bau. Ni lavo, e mai toro kini a Rewa ni bera ni qai mai sogo ena 10 na kaloko. E 6895 na dola. Lela ga matora leda vakasausau levu. 6895 na dola. Sogi na solisoli sa mai lai toro i Rewa. Qu sa warewa vei mutu na komiti ni vakatunuloa. E rua, me rusu rawa me na sede. Me rawa ni cakacaka kei na komiti. Bera ni qai mai sogo, qai mai tauca ledru solisoli. Na dru nene mai Merika, nene na Vacotia, nene Liti, ni vo e 15 na miniti me 10 na kaloko ina bogi vinaka nikua. Ia na sere, varau laga. Na veiqara i Lau e dau lau tini mamo na. Ia, sa kere viru na DJ me ru vakatagitagi nera o na sere. Ko lia vude, ko vakatoboto ko vude ko toko ni dure, ko ni dure, ko ni dure, ko vakatoboto, ga dure vakatoboto. Isa vakataki kece vei keda na sere kogi ena bogi nikua. Soli i Moturiki na yabaki sa oti. Dua na rara e yaca mai ena Sesara. A lai solia kele isolisoli o yaca o Nene. Matu lai soli so i Moturiki. Na ibalebale ni waki matako ya. O fara kece na dau danisi mai Lomaiviti a ruru kece so na siga. Dani ru koto kei ira rua, ru duri koto i Darata nikua. Na levu sara vo Timoci qai ni au tabu. A kuru sara ga sogi na ke joka ni danisi mai Moturiki. Ia de vakavinavinaka vakalevu ni rau mai vakaraitaki na yalewa koto nikua. Ni rau te jabini ga so ni cakacaka. Ia, e sivo koto na koa, e sivo koto na veivatuloa me muduri mai. E vakayagataki vakavinaka na ivakatagi. Sa cavuti yamuni ga na vakavinavinaka ena deli yavu ni yavusa na Koivuda, o ra sa lesu leqa. O tai Mereani, o ra sa lesu leqa ena siga nikua, baleta ni solisoli yamuni ga o ra sa mai solia Rewa. Sa cavuti yake na vakacikeviga, na vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko vakalevu na lewe loloma. Na veivakarautaki ni Kalou ena lewe cola. Rawa ni mai ni qaravi kina soli na bogi nikua. Ko sa koya Rewa, ni vo e 15 na miniti me 10. Sa na mai tauci kina na iotioti ni solisoli. Ia ra mai sogotia koto. Nene mai Amerika, o ra ledru ya Luve. Nene, a vata ga na Nene Liti, na dei levu ni kasikasi ni sega. Sa cavuti yale ga na vakavinavinaka. Sa vuvale sara so na gauna. A mutou na komiti ni veivatuloa, na komiti sara ni varusi na rame, rusi rame, sa toso koto na gauna. Toso koto na gauna, na qai cava na leda oga, da cava vakavinaka ena itavi da sa qaravia. Ikarua, na rasiti me maroroi vakavinaka. Na rasiti me maroroi vakavinaka, na wai ni vakarautaki na komiti me maroroi vakavinaka na lewe duku rasiti. Ia qai na itukutuku boto ki vakanumi dale ga boto kei na bogi nikua. Sobu vakalevu, kana vakalevu. Dou veitatata tu me veimama toso i ata. Kana koi, moce koi. Sobu vakalevu. Kana vakalevu, sobu vakalevu. De sa rawa ni tawania tu na vatulenoa. Vatulenoa me reke oti ni rua na yabaki qai suka lesu lequ. Ni vakayagataki na vinaka. Sa vakanuinui tu ni da na veilomani na itavi ena keitou mai na lai qaravi. Ena bogi nikua, de vakavinavinaka vua ira na dau ni na DJ, vua ira na vakatagi, sere digitaki vakavinaka, vata ga ira na komiti, e lai qaravi vata na leda soli, na cavuti na vakavinavinaka ena yavusa qai rua, ena isolisoli levu sa mai lai ciqomi Rewa, vua ira komiti na siga nikua. Na sere taravi vakaogi qi sa na vo tale qo vei keda rabaraba. Na vatulenoa qai rua, vei mutou na nokoto mai na varada, na poti na vocotia, sere ogi me baleti mutou ena bogi nikua.